嗨，大家好，今天我们分享的是 ch 字母组合在单词当中的发音，发音为清辅音 ch ch。我们看一下单词部分 ，Number 1 ch air chair chair 椅子 ，Number 2 ch check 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 检查 ，Number 3 ch chick chick 小鸡 Number 4 chest chest 胸部 Number 5 cheese 奶酪 Number 6 choose 选择，记得跟读，记得练。